7 flights between Paris and Toulouse. Would you please put heavy carry baggage and move seat in front of you, as our belongings can be stored in event compartments. All exits must remain clear of baggage. Officier pilote, je vous souhaite la bienvenue à mon tour à bord de cet Airbus 320. Nous sommes prêts, il reste quelques bagages à charger. Nous partons pour un vol qui ressemble aux autres sur ce trajet avec 58 minutes, qui va s'effectuer dans de bonnes conditions météorologiques. À l'arrivée à Toulouse, mais bon également, la température est encore de 13 degrés, mais elle va certainement monter dans la journée. Je vous souhaite dès à présent un excellent vol en compagnie de l'ensemble de mon équipage. Commandant de bord, M. Lobenstein et l'ensemble de l'équipage ont le plaisir de vous recevoir à bord de cet Airbus 320 d'Air France. Nous nous assurerons de votre sécurité et de votre confort durant ce vol à destination de Toulouse. Les téléphones portables doivent maintenant être éteints jusqu'à l'arrivée à notre point de stationnement. Veuillez attacher et ajuster votre ceinture de sécurité. Au nom d'Air France KLM, de Spartan SkyTeam, nous vous souhaitons un bon voyage. Gentlemen, we remind you that it's a non-smoking flight. We inform you that the use of electronic devices is not allowed during takeoff and landing. We now show you the safety procedure. May we please have your attention for a few minutes. We inform you that crew members wearing a red badge in charge of safety on board. Sur l'ensemble de nos destinations, nos partenaires Air c'est l'accord vous propose d'affaires. Vous pouvez retrouver leurs notes sur notre site internet airfrance.com. If you with your partners, have an hesitate in front of you. All exits must be clear of baggage. For partners, Air can contact Google Play to send you any Air France decision. Get my details of services on our website airfrance.com. Rappelons que l'utilisation des
téléphone portable n'est autorisé qu'après l'arrivée à notre voie de stationnement. Lors du débarquement, nous vous demandons d'ouvrir les coffres à bagages avec précaution afin d'éviter la chute d'objets. Dernier virage. D'accès aux portes, désarmement des toboggans, vérification de la porte posée.